Era hitiliuye hai semua.
ita uhereti Di manon o neia ito uway apira I eia haroa e mo e hia iau No tohu tino Hotu E mana o ia o e whaorona Noa nei awe E ta uihere Tu mai Eia hotu mai te here No tohu tino Hotu mana o ia o e Noa neia ue e ta uike tu mai Eia hotu mai te No tohu tino No tohu tino E ita e mo e iau Tō vai apira E ita loai E ita e mo They who feto e to e they are Vamia owe Awe hoi owe To vai apira Tu pumaua hoi Te tatara Mahue a te I mau matahiti Hamaru mai te awaki e pe I te matatu Aue hoki oe Tō vai apira Aue hoki oe Tō vai apira E hoi whahawa
ai tu ai taua I te wahi te ra te moe moea Tara mawhatu marewa o e ta uiere E moe moe a tau Ia whaahei ta o tuhi a roi te mauru I atoa E te au I te ho e ao api Te ho e ao hau To tau e hau
Hey,
At this time, we'd like to feature some of our award-winning soloists. Combined, these beauties have more than 30 Ori Tahiti Solo Awards. Here are the lovely Bahines of Te Rahiti Nui, Kayla, Miley, and Kaya. To feature our sweetheart, the co-director's daughter, who at only 10 years old, this little darling has won 23 Ori Tahiti Solo Awards, 19 of which are first place titles. Ladies and gentlemen, here is Miss Kalea.
today. Te aroha iarahi. Mauru!